Tautala tu I tūlanga o sala, ngātu pa ia le tātou e kālesia. O le taimi a tō te sauni ai, sa o loto al tātou e kālesia. E le eis tātou paolo, o taule au tū e le tātou waso, o malmatou whailo inga mal paolo. O tauri si paolo tā ua. Le taimi tō te sauni ai, sa o loto al tātou e kālesia, pa ia tūle male anganga whaloalo whaftai. Lord soi fua i o ainga kai au i kai au fai oh vai la o moa fa peu a mi mamau me ale le o finani
Oi. Malo Le me foi nga fa pa ia ko ka ko kalesia. O le vanga la le fionga le osilangi. Ya, suma ia lo suma toina. Te nane pa ia le tato e kalesia. E al sua le lo suma toina maltina toina. Atu foi le pale tapo inga mau le tato tama pensione. Sua foi suma le fai fiao mal faltua. Te nane manu ia fionga tia kono man lo le tato e kalesia. E ma lo so fu mau mal langi ma vi ia le tol nita ia. E wina tato fea ngai ma lisi foi fuanga na. E va ai ale anga leo le atua lo fa so mai pele so fu manuel pa ia le tato e kalesia. Ma lo so fu mau mal langi ma nita ia le lo fa le tua. Ma lo fa kai ringa. Il fallait quoi? Et on les lit, c'est quand on faut les kiki. Et on fait rouler ce femme à femme calanga que c'est faut les kiki au pays. Et après le Congo, c'est ma cocaïne mille les Leo lo longo i paia. O lo longo i papa, o lo longo pa ia sa, o le ngei ka au fou. O lea fou o wha solo siu o a moli. A wā ua wha. Wha u le. Mangai o le. O le wa whau ngei le ngei kai o fou. Le la ngi o le malai o angiukea. O la ngi e whaasingo e ki ngā. O le kalesia i malai lo ngei. O ke whaapoi li lia whaalofisa pa i o le langi ma le langi ma le langi ma le langi. Kulou rawa. O ke whapa ia whakulou aku pa ia o le maoka. Le maoka o silangi. Le maoka o ngā muoli. Kulou lawa. O ke whakulou aku pa ia kupu mai sa mawhai ngā o le koua inga. Kupu ie kulo foi so paulo so ngafa ala I malo o ka ko fa kasi ai ngai kula fa kulo ko foi pa io sa mo papa ku I ngai ka ao io ngai ku kelem ku ka rangi kulo lava. O le langi e whaasingo e le awhionga le amkua ngai. Le whare fioli. Tu sūlau sunga le lang kausala. Suan whaasinga ma le kua ma le swafa. Whekalainga mawalunga ko whariku au. Whekalainga kau koko. Ai mai se whariku au. I liwa foi le I kore vai. Le fio. Le malu le fale. Susu ka makua. Whekalainga ko whale la kaua. Malako ai ngai kulangi. O langi e kukungor ka ko la fangi. O langi e foi me so polo mo so ngafa malo. Langi e me fio ade tup fia. Fauminga. Mo nga inga vai kanguku. Ia pa ia lea o le langi.
ua ngagamu le oli a walau le asi o ngare le walau pa ia le kua le ki ngā ia silia ele se finga ngalo la inga o se mangaku ingei o fai kasi la var finga ngalo ka ko kamare la kalo fai o le mua e le fukia o le kao e velo le mangingoa o le ka e le angaia a le ufanga e le malofia kalo fai fa penge le se kaimine halo Siria o Silia o se kinga kwa kau kua makavela e are sua ku le fionga le sunga to ina mar fare kua mar malo ringe kalesia o Siria kau kua koko le kasi le lua i mea ringe kalesia o ha lava mea nge ki ngaha ngofo mai ai lalo le fare ia i suenga kupi mea ringe kalesia pangalea wow wa mai angi le moko o le whawhengainga a wale ia Siria ar ka ngaka ko ai kumu o ia lava mua lo o ia fo e faia mai me fin ngalo ia ile tinara ngaluenga male Dema, ko ai mako pulo. Mako lo foi a Siria. O mako mai lava. Marka marnga luenga. Por João, mar pa ia ainga ia kalia o afe. Makere o mai mako mai mai lo ko ho mai lo mako mai de mako mai fa kanga fo to le lava se meu mau to ina mar io le kalesia e mako ku ina so angi le aso o ka ko kinga ya Silia e mai se fa ngau ia karikong ia alumaya ia mako kamfayako Sabe ko fare oi la mua mai fakeu ma futanga tinal tina ma ya almo se pa e mare ma futanga ya Astaile a malosi le tina toina malol maftanga tina astaile to faea tina malolo ya sien asilasi maftanga tina hai tina toina ole le lo to fa tupu se fa alo hai smas el payel maftana hai ole le
Ia. Kala foi le fikai. Mori aku le afeta la. Hai lava le tina choina manu mafta. Ia. Mori atu le afeta la. Ia. Fale tu au, ia si de fia lei. Ia da foi pese la Cecilia. O le I mawalunga le mkwa I paulua foi ale ka ko pese ala wal. O le Ngia ngei. Ea lawa sola Siria mo kai ale au pa urua le ko. Ia. Tau foi que o le. Le foi pese. Ai lava nasi lava pa ia au fai pese. Sunga kai te pese mo na lawa ono. O pikope mai o le o marki munga. Ya, na o fu mai le teu la foi pese na toina ma le malu la foi pese ya ya le fo mai foi le fitai e mori atu le afeta la Nei la uma fa pea ele o lua ele tinha ia Cecilia. Ia foi teu ora foi pe ale au televou ia saulo tatou au televou saulo ia o fofo mai o fitai ia memoria tu le afetala ia fai teu ale a onga sa fai a onga ma le onga sa e tai te inga foi e ti lia le onga sa
Ia lau fou mai le ufitai. Ia e memoria tu le afia kala. Tu au mal pa yo ainga ia lo mai se ka fa ya kulo e kalesia au tu le fiong el sungal to ina mal ia saul ko fa ala ainga fa mol mol lo papi mai ki munga ia tu fa le ko wainga ia ngai fa inkare ku fa ka ko ia kalia ia le la fo le kalia le la fo le fare tau to sang va mega ko ia la fo le tau to moria le lo se la tara ia mua na maka ko woi me ka au le langi ia nga no ke lo o le I ka ko fe au ia simi ia alo maya kan foya por ko fare assim va ver ia memoria tu le que tu si le torcerá nga fainka la sunga le AUVA'A ia alo mai o lau ko fara sao Moria tuli, che tu si le torserà. Ia finka fu nga le ka ko o ya kupo. Saule fa le o ya kupo. Se fa murmuro la foi le caressiere kupo. O fa pe o pa che le mamon. Ia o le lei. Moria que cusi le lo se la cara ia ngale se curio vale Siria kula sunga le o ko la
fatu au pe isi si fai fe au ka ko ke u ngalo aku e asi si o po se kaposa ia wale dei ia la mako a o ia wale dei ia maka mululi ia la maka ku ye o lo fare polu a ia farfa alo mai lo la fore todo sanggung mai ya moria tu selau tarare ya fankar ka ko kofi pulengu eu ia de sang ngaluengo foi ma lo fa frai ya la ku fare o la fore Mori atu de selau tara. Ma lo falua, ma lor kaukua, il kako ainga, mai se kako e kalesia, lo mai o lo la forea. Moria tu le selau tara. E fa mole po engi si ku nga o mako mai lava e pa o lava le mengi e ya ingo ka ko par ku au. Ya, sau vai ka ngalo. Wow, mako wal polo ngai o Cecilia. Ya, kangalo lo folea moria ku selau kara ya o isisi sawa ka ole open kwa ya sama ko li fakamala lava fritu au o le lava ye fofuanga e sei fa uma ko fa le polu o ngoli liwi fole i ka ko paolo so ngafa ia ai saule i el paolo na lo ke o fa mala ye wa lo fa mai paolo saul paolo Moria tu le lua selau tara. Ya. Ai fanka la waka ko kinga makua ya meleangi. Sauri ya meleangi. Moria tu le selau tara. Ya fai ka fo isi kako le kama fo ya ki ka e lo fai pu ya saule fa ya ki ka lo la vale un sa e moria tu se la tala oui oh c'est fameux
Sao của lên? Dạ. Dạ. Sao đây? Để là phụ cụ vong à? Cái cá để mà cái sao mà ôi mẹ ấy chỉ cầm mẹ. Salam. Memoria que se la utara. Ya, baca kufanga ya lewa o ya kasinga. Ia e memoria ko se lau tala se fa mole fa ku au ke re mga o e ku muri e isi si o ngalo ku ia mai lor ka ko forsanga le wa mandie ka tu au o le ai masesia ko kasi ko ngor ka ko ngai ke o misi aku Kalan palangi ko once, ko twice, ya le ailo, ya tandio. Saya ulur tas forsanga. In English. Ya. Pai kau foi o ko inga. Longa umur si kau apa akor kimulai nano.
vaenga fa mole. Per tu au, o le ierea, kala mai e ma vai aere tu e ina ma, per fare tu e ina ma Cecilia, ma whanau. Kala mai fikai. Ele eu fikai ele se o mai se o marito ina mat pa yo le kala sia. Ma valko si langi le fero roa isolo ia le hare ku un eu marco ko si langi ngai mole fi le ku fa fo ia Paula vo meu fo ai mai le li yo mako lima so songi kwa iri kusai fo le aso fifio Cecilia e lua fetala na lo le mako kala mungu kelinga kua inga va kul fa ma fanga de tua ina la ka kua inga e mai se fo fa na fa afka kele lava ya mo singo fo anga Cecilia le tua no fo ali ia ola de sunga to ina ma fo tua ai mai se fo le ni ekalesia ia o mato upuia ma vi kele ni ka ao so fo haftai manatu lewa ta oto I ma mele fetalinga mau na fetalinga le ala tawa wa tu fo ya o lo sunga le pelo tu si el tato e kalisia le opo moni lava tamato ina matinato ina ma pa il tato e kalisia wa sola manatu o nga I fo la ngona nei tai ao lele ao to fa lele le lupe lele marie o ngā fole ata o tau le lei. E lo tau alofa tu lai le nei tai au. Lewa ta oto pānga. E ale wha moe man masi I wha alo mai le pa ia le tato e kālesia. E ui lava ina whea le nei a inga ma le tato e kālesia. E le malanga o le maliu ma le oti o na wha anua noanga. Lewa whalute ai loi mata o le nei a inga. Peita ia ne. Toi mana tua hal tala sto ino yo. O le atua na o maia. O le atua na te toi ave sea. Ai a fe mai a yo. Ia fa manu ina pea. Le swafa madu lo tato o tua. O le na pa ia le tato e kalesia. O maua ele loto tele ni tua le tato a inga. Mea ona masi se favors tau tai. E seu sila lana va ai le alititai. Po fea o lo fa pepe ai manu sina o le vasa. O au I nahe a toa hei I au le fa moe moe. Lewa toa hei au le fa moe moe le ni ai. E no tu mai le la au si ngata lo sunga le tamato ina maltinato ina. Tai nane fo le pa ia le tato e kalesia. Au nita mitanga foi le nganga leo tato mafuta maltina matua ya Maria. O lea na whana uina le tato Cecilia. Moli mauina le tawalofa le nei tai au.
O le upo moni lava lau sunga le toa ina ma le paia le tato e kalesia. Pe ono tala no atu. Wa sola manatu. O ahi asi lia wa si mai ele fala si ngata le tato e kalesia. A ele manatu fa peni le tato e kalesia. E iai se taimi. Ona toi tau tala ngia le paia a inga lo tō masi I fa alo alo mai. E le whātou whala inga le tau whala tau tau toa ma ni a inga. O tau e au tū e li aso. O le whalo alo, ma le maua lunga le tau whātupu ni ta au. Ta oto I nei. Ta oto I nei sau se taimi o mua tātou totoe lau lua sila whai. E ana fuafua atu leo a inga. A alu ala o leini mea o mea o totoe tātou te fia whaatasi. Pe ona maua I lo whetalenga le nita e awa la taua. Tō te leo mai asistu langa, tō mai a wha au le lele aso Cecilia. O le anganga wha aftai nal ma tō nofu atu. A ele manatu. A lea tama whai atu wha alo lea. O lea wha whai ngofie atu. Sau se taimi, pe ona o tala no atu. O le tama whai atu lea inga e a le fula ma le maunga lea. O paolo ngia e pa ia wa inga e lau tō wha alo. Ea, o lea, whaia lea wala whaingo fie. Ea, le whaloalo lea lau sunga le toa ina. Ea, e lima se lau tāla. Malo whaftai. Toa ina. Ea, o lau toa whalea, e lima se lau tāla. Malo whaftai. Ea, hinta, desa e peta lele nita e awa la taua. Vātula wao. Sunga le whailau tusi. Ea, ta o tatu nalo la polea. Wa nga ta ia fea kolu a fen menga ona wa wa. Ia, ele lava. Ea, pa ia tato I kalesia South Time. A el manatu ia. O le atau mwhai mele tato maluta iau. A mael tato maluta iau. Ea, tato toi whauau lea ia I lunga le whalsa. Pe ona iei fufuanga mo le aso fia le tato wa fine poltina foi. Ale talano atu na le nita iau. Ia whamania tele le atua. Su mai o tato matua whale anganga. Mo pel whautautanga mau ia I o tau a fionga ti a kono. Mo pel la unga tau mtaba. Ia wal puipuinga o pufail tato e kalesia. E mese e tūlanga e puipuia el malai o anutea. O nisi tūlanga le tato waso. Ia peno talano atu. Sau se taimi. O na o atu e lea fuafuatanga o ainga. Pena iel tato sila whainga le nita e au. Ia, malo whtalai par tu au. Tu ia o pa ia whaalewa o ia o whai mo whonga whore. Kako ainga nei. Li kau koko ia la kako mai kasia pe ngai se ngo. Ia, skaimi ia wha umale o se kako. Am kalanga. Ai mo kire le whafkai, whaaloalo mo lunga le upea ngei moka. Ia, Urto ina pe ese me te fisando ai, ia, kai kongo la kako. Penan fai. Tau, ela tau whai mele tato maluta iau. Ea mai uma tonu tato e kalesia. Wa uma I tato whasa o lunga le whasa. Umai ma. Ia whai tau singa. Whaile. Ia ina nei umil tato sau ninga. Ia ele lava le malos. Sei si fale kongo ngai di ngufo la au le mon kufela. O le maluka iau e la sau. O le whaupunga ngan maluka iau. Ngia inga whai kok sisila ko ese kunanga lo iei. Ia nanga umil tako waso. Ngai. Ngo whaftai. Umbiam kako kawhafawa ngei di. Umbanga ku auxilia longo fonga ori. Ia kako eva la ngei. Ia e vala wak man whaloalo le sunga whaiwheau ia snaka. Ia mo stato whamangalo. E vi ia pia lau fio le tue whaavavang. Mātou pōtu whaatasi mai nei tau fōu. E wa lofa isi o mātou tina o Siria.
yêu là vấn đề là ngôn ngữ phản ngôn nó mà tôi chỉ lót tôi chỉ hòa lộ phát chất sinh mày phải là phiêu ya chạy mà tôi ni ta phô phô lộ lót phật lộ lộ win à mẹ ai ở là mà tôi ai vậy ya là vấn đề ngalo ya mà tôi li phao trắng à phao trắng anh sao như Giêsu Kitô một mà tôi lộ phản nào ono Giêsu amen Sumai đâu sungai le, sumai đâu mấy, sumai, bây giờ. La ulupe safa amene, mai kong ka ko ikari sia le ke le fale mai ka ko fi fa ka Yo, ese ale me ai ka ese foi me ai leo. Ka ya ole fua mo mal peke. E ale o di sau kama foi dale pa o so suka.
watu le suma tamato ina me pai e tato e kalesia. Fai o le tulanga le tau nei a so hea tato whenua i foi lope a mai aia. Ia toi sauninga si le tunga mau. E lena e te lena Roma. Aunge mai e seisi. Baku lau ke kerengi fal kuau. Fal meka kau. E makua voi. O falela e puse mau isi dia la roi o falela i kawalan ka ko roi o mele falela. Bo o ai kele nga ngo isi dia kele o me fire ka ko karesia. O sala o ile a makai fero inga. Ia whakau mure ainga fai poiponga longe. O mea ngau sabar bali mingin kaya. Au vai aku keke i emri. O mea la koe fai posi dia. Oi. Kore, se sila foi dar falsao aqui de pes fai poiponga mele fai.
Malo lava leo mo ia ku fa fa kele ma ngai o maru tahao le sua tu ina go tu el fa fa kele lava ele pai o ainga mas se foi le su mai o le su o fa ia o mai kana le fo pai o la fa un povo ka ko ai fa fa kele mo le maru tahao ko ina ngai kele ele ko isi si me o le uri o la ia lava lea i mo le ko el fa fa kele lava e ka ko ainga ma le faro aro tele whaftai. Ngase lava lau sungan pai lau tus. Mai silinga wai sau, pai lau kukara koe whengi mei mo leo. Se kau sa iris kako masele ya, kako angai lai eru mon palsa. Sauno atu le sunga whelo tusi e whai msuyo le kalesia whantu au malpa iau ainga le umalawa le ngang whaaftei tele mātou talo meo whangoango ina le tae au e toi whaatumu atu ilo nanga le lei ia ai peon saunoa lau sunga le awao la tau lamas tātou masele ia tātou anga ilo le whansa ma mori atu ati tino le tātou tina ia Cecilia ia tātou atu lo whailo tātou mori mau ya a ta lol te mi sa ninga pe fo foina lo sunga le wa ya la fa lol sa ninga ta tu tina ya al mori mau fa ya tu man ta tu fa ma venga ya le su mai le sunga ile sui pule le lo mua sunga le fo mai ya ta sanga tu lo sunga vi fa ya sa uni ta tu ta sanga lo tele ale ta tu sa ninga tina ya Cecilia ya ol te mi ta tu ta poinga mal fa lo
Whakataiwa, mai te paia mea fia. Ide, mota nei, pio na, nei woko tanga, asa tata tinaya siria. Leo lea moni mo maile, inu mariwa tata tina. Leo na, owa leo lea manono tata moni mau. Yo teio tata sa nuna whaiteni. Leo maua, umon fofuaina. Ia o lau tele, ia o le amanoa lea pe a moni maile, sa o le tātou tina I tono le mauta nei. Ia tātou lau tutu au moni maile, tino maleo le tina ia Cecilia. Ele foi eulogies. O ameno. Você está chegando bem, né? Ele foi một yên đi phạm không phải là phạm mà còn là những gì đó không có lẽ cho bao nhiêu cho cái yêu cho lốt cho giờ cô cho phạm cho để cho để phạm cho mình có nhà trẻ cho nên mình nó coi nó cho được của mắt anh là để ấy qua buổi sáng đi xin nên nó coi cho nhà đi bia để cho sono Giolina Cecilia la seconda molto eu estava no antigo cenário Cecilia antes SIAKI não há os dois anos mas daí tai lala mai lalo le fa potonga ya la a matal tato sa ningo mo di mau le tato tina ya mau lava le avanoa ya fu ile I tu la pe na fa tu la ngaina I tu la iva ya la matai tato sa ninga mo foi se si avanoa ya mo tato mo di mau pe na fa tu la ngaina ya la sa ni mo le talo ya na matai leo tato mo di mau ele uma le nganga vivi I la o fio lo matu tua e fa vavau
Ua o le talitonuina i lo mātou whātuatua e te le tu lafo ina lava i mātou. Ai mai se lava o i tu aso whāpenei pe awhisa ngai ma se ua pele au e a mia. Ua o mātou i loa ma talitonu ma le whātuatua. E mā whana lava mea uma i le pai mai o loa nganga. E wha matala loto ia i mātou. Ia i tu aso whāpenei pe au mai. Ia mā futa mai loa nganga. Wha moe moe o mōri mau o lo mātou tina, leo taunu mai le maota nei. Ia mātou whaalongolongo pēr ma le manino i le soifua o ngā. Ia le soifua na ofo ina i so se mea. Na au lava ia ilana tautua. Ia la mātou te talo lea. Wa ala lava ia Yesu lo mātou ali ma lo mātou whaola. Amene. Tātou vi le tua li pese ua saunia. Ia ona whanga solo mai lo leo tātou mōri mau. Ma le whaalo alo lava.
Mua na o whatulo I le paia. Ua o whawa posu mai. E mole mawina. Le asosia matusira. Fatalo fatela sua taitai. Sua taila ma fatua. A whenga lenga tu tofi. Wa mai masani. Olo igo. Sulu igo. Sala SIAKI. Ese fulu male valo sanga. Ma ole no fale tina lo so mai nei. Ayala faya tu sino mon mapupu. Esse só foi uma pessoa mas tirou. E ela voltou a sair mais. O meu mãe ia olhar e Cecilia uma pessoa. É só olhar o lotina. Le loto. Mas ele foi bem pai. Você tira a lofa. E fala a lua foi eu não vinho. A sua é o suma sua, mas eu sou ngane ma suma sang. Wa lava sa foi malu ma sua. Sene lava fenga tsam poponga. Ani ma fai ana ave se pela lo faso sina yo sia. E foi mai foi lo tina. Wa o le ya ma tsufa nanga. Ma wa foi la no pele. Olo tina. Pe ona to sila fia. Ia e fia lava e alu il pinco. Alu e silo tina male fali. E solo lava fia awe su ilo mai. Ele ia lu ese. Me mua. Tu lava le tupe lunga le lau. Ma le faso lunga. Ya sa o watu le sikale ki lunga lau. Si tu lo. Lunga. Pela wa foi o no to sila fi. O lo tina. Ele ma fai lava no fo. Ale ase putso fe o na o safa. Malamemul. Ya uma le pinko. Uma macho lang moenga. Malele me moe ai. O se otina. O te loa lava waita. Ono folinga faali mai ate au. Atsono wasila fia uma fo ena e uso. Ole tama sa fo ele tso tsala. E no fo lava ia. Ai tsalo tsinai seis.
tua uma mai ala na i te e te au. O se manu mapupu a te le se o tina. Au te wala awa ti alo samarai ne lau. Se eo mai au susa matua besa fa mon.
Josephine, Terilina, SIAKI's love. Ia wa o leo matua lea, o le matua whanaunga. Ia vei ele nei taimi a watu e sa o mori mau, le matua nofo masio matua tina. E sa o le saunoanga le uso le titile na umatu. Ia se tina alofa, te leo taimi e vili atu o lava i. E ase tu matua ma ua masio whanau. E peon tosi le fia ia. O te maole ainga ia e pālangi ia ai a Cecilia kufo i se kupe ia e Cecilia ek tabaiti ia le give me some money ia le kali ai misia lava o na winga e se le fai alofa fa pizzo i shama fa nau e le misi le vili atu Au te leitu oa Samoa. Te mantua ina le aso lea sa o aluese le po. Sa whautua me lawa se o tina. Aluese e sa o manuia. Ia, o whautuanga lawa tina. Le o mato manuia ai. I le sasa ma le oke i la aso. E whaftai e lona lofa mlonga langa lea te matol whanau. Ia ole mori maupupu ole na la fini. E swafa Yesu. Amen. Pele anoa, ko ni se ta kalisia ya. No ni. Ya, whaftaila wa molo wa noa, sa mātu ina. Ia e tūla ia fo i le awa tele tau wai. Whai asina moni mau. Tu sai fo i malo mafutanga. Ma le uso ia Cecilia. Ia nei mai tau wane, nisi po ai nei tangata o tūla i atu. Ia o loo ingoa. Se risa whailangi ma ae so tanga. O au. O le tō whine tō tasi. Tō luo Cecilia si tūlau. Na o mai Cecilia tonu matou ainga. O lai titi lava. Te mana tua ina lava. O a umanisi. Sa matou wola whaatasi o tau si matou e o matua. A o whainga luenga ngau Cecilia sa mo packing i la aso. E ese awi ngau Cecilia na wa ai ele amatanga lava on matou maftanga. O se tangata e le tau tala i la ewa i taimi. File e mui. O te mai tauina lava mo mana tuaina. Pe o aso ia mau ai SIAKI le company la aso. E sau Cecilia ma le tanga pepa. Ia e sau ia tatala i fu ia poni banko UFO se tu low lava mo matou te laiti. E to fa matou sa ola fa tasi le vai taimi. Alwa in matou maftanga. Ia whamanuia ina Cecilia i lana whanau. Ia una sui e leo le alofa o Cecilia i a mātou. Wa lofa i lana whanau. Le ulu matua e tamaita i leo Josephine. O neiti nawe o Cecilia po se uso fo. E iei au na winga. Au le alofa i o Cecilia. Ina o fai foi lau whanau se tulo. O le alofa i o Cecilia i lau whanau. O le alawan me o tamaiti e whai a Cecilia, e whai lava e Cecilia. Ti ngā lava ona le isenga luenga le se tupe Cecilia. E whai lava e Cecilia, e o fwoi a tea. Po whaunga lava whatua maua la unga luenga i whare mai. Teine tasima. E le i maua se tupe le se tupe totongi e a ofenga luenga se tu lo lava. O Cecilia na tongi e ofu.
o mātou mafuta nai I le whale o mātua. Silia fo. Te lele ngā silia I o mātua. Silia, la ngafa mātou singa o mātou mātua. Lota mā, wala wina le atua. Ai mese lo tina. Le au malo si o silia tau si mātou mātua. Lima tamatau on mātou ainga I tonu on mātou ainga na mātou mawhtanga mo mātua. E o lawe na wala wina le atua I o mātua. O silia lawa sai ai. Ai ei foi tenge, so se mawhtanga lawa. Iei foi ona whale tonu. Iei foi vai no tangata. Au te le tue taea ni le anga, le aso nei. No le leila mo silia. O omisia foi silia na mawhtanga. Tele mele le silia na whaia moa. Te mori mawatu, tele mele le silia na whaia moa au malau whanau. Silia, a vea foi le nei tu lai. Te wha maulalo toi foi ia, te oe le uso. Wa foi ni o vai vai ngare tā wāno fuai, pa o e iai. Ia wha mangalo mai ia, waluia, maleanga. Tau ina alofa le li, ma waso no fuanga tu maulia. Ilona no fua li. Au simboli maulia wa, tau niam tapina ina, swafo man malo Yesu ke viso. Amen. Whātulo I pa I o le atua. Tulo le nei sauninga mamalu. I le sumai o le au whainga nuenga tatofia le atua. Le laumua o tātou mafuta I le nei tai au. Mamalu le kālesia. Pa I o tātou nuu. O ainga I tu te tele mai tu taulangi. Wo ma au mea mamai. Ai mai ses whanau. E whaasino I le tina. Ia Cecilia, Hans, SIAKI. E tu lai le awa tele ma le whaalo alo. Tautala fo I ma le whaitete. Me fia faise moli mau. Ai ale mawhtanga ma whanwhana ma le tina nei. Au lea wa whaamana waina I le atua na ngā ruenga. A watu ia te ia le fua o na lima. O ana ngā ruenga foi. E vi I ai o ia I whaitatoa. Sa tau mawhauwhau lava, po o whea E amata mai e se mori mau, I le nei tina. A wao le upu moni, whainga tā lava o na tari tonuina I le mawhauwhau. O se teimi le nei, e whai e se mori mau whapea, I le tātou tina nei a Silia. Ai se au. Awa foi o le tina E malosi. O le tina E ngalue. E le malolo. O le tina E vae ma lima iai. Taimi umon ngā luenga. E le va aiani o na fōlinga mai. E le ita o tu fo iso na ngase. Le tele o tau sanga. A o le nei tai au. Wahalu lana malanga o le tui fo I mai. O Silia,
o le isi lea 5 taumatau o le galuega. O ia foʻi o se faamanuiaga totonu o lenei galuega. E faamoemoe i ai le tele o teimi. Auā e tele ana pulou. E lelei le kuka. E lelei le suʻisuʻi. E malosi le faatinoina o galuega i le itui fafa. Titonu o le mafutaga tinā se taumafai atu pea se mulimau. Mo le mauina le galue malosi o lenei tinā. O faaupuga lava nei le tele o teimi. Fai a Cecilia. Lia e te avanua. E io e lava. Tulaʻi faatino. Taumate e faapena foʻi tele o lālā o lenei ekalesia. Au talavou, au fai pese, haʻoga susā. E le gata i lea. Taitonu e toʻatele o molimauina. Le tele o le aogā o lenei tinā. Mo maʻua ma le mafānau. Pea o ina manaumia le fesoasoani. Ina ua walaau le atua le tina ia Cecilia. Toʻatele talanoa mai. O se tina foʻi lea masani na luo mai. Ua foʻi e molimauina e toʻatele. Te alu lava ma ave Cecilia. Auā e fesoasoani tele. E le ngata i tutonu o le galuega. Faapena foʻi tulaga o le pulega pe ona molimauina. Tagaluega. E oo lava foʻi taikana na fou. I le vaiteimi o le koviti 15. Le tapu tatou atunu malo. Sa taofia ai sauniga lotu. Ona toe faia i malumalu. Ae sa faatino lava tatou sauniga lotu. I lunga o penga tafailagi. Le isi lea molimauola nei tinā. Aso sa uma. E le mawhai o na bisi. E alu atu lava e fesoasoani le te uina. O le maota. O le galuega. Auā le sauniga lotu i lunga o penga tafailagi. Talo fai. E lasi. Tele o aogā nei tinā. O lava i galuega le atua. O le nei tae au. La tatou faamāwai atu ai. Lia. Tele ni molimau. Sa te fia molimau ai. Manu temi. A le upumoni. Ua matua i misi alava oe. I le tatou mafutanga. E le ngalo lo walofa. E le ngalo au galuega lelei. O lau tautua matavela. O lau auaunaga i soʻoseala. E oa le soifua tautua. Ma au galuega faatino. E manatua pea oe i loto o magaga. Le asiasiga le faamati le fetoaʻu matu nei. Molimau le ekalesia. Suʻi toʻatasi lava Cecilia i e laulau. Foa. Faamalama. E oo lava i fale o le faifeʻau. Ua walaau nei le atua ia Cecilia. Ua le iloa po ai a faia nei galuega. Ia e faafetai foʻi. I si uso.
Ia ia foi taleni ai mo fie. Ia so ani le tu. O te fia mo le mau foi. Ele ngata I nei tatu e kalesia. Ma tūlanga umangan e o foi ia maainga e o atu e foi le soani nei le tina e le ngata o le tu o le whaifi au si matu foi ainga I wailua le mawhai ona malo lo nei tina e lolo e Cecilia se fala velave te tangi lo ma telefoni tina e mana o mia se soani ya talo fai ele to iai se Cecilia ia amu ia lava oe amu ia le nei au ona ua maua mai e lona matai o loo whaapea ona fai a watu ia te ia le fua ona lima o ana ngā luenga foi e vi I ai o ia e whaituto. So whalia, whaaftai tele mo mea uma. Alofa atu I nei toe ina o moe ave matatasi, manuia le asau tina I le langi, manuia lau malanga I le ola I whaapapala, manuia le paia o le nei sauninga mamalu. Soifua. E mo I patalo fatu pa io sau nei nesule ainga salevi pa pele manu le kalesia te manatu ave ia le nei lao fesina mo mau popu e winga le tina mo ni sele o mai lolo ne tangata io a ole tama le so Siria Olo ingo Teresa pese. Fiumon mau wingo tina. Ile lava malo tina lo noso. Olo tina e mai sela. Lo. Se mi umala va pagas nga se yo yo. Maul fal mai. O tanga la vale mo boy bidi. Fapea ele o Sidia e o te lava Sidia masalo ai pasi mo o mai toi nei malelo o pasi nei mo so ai Sidia tau no te fan mai vai lo no so e matsali e alam falsala Sidia mena lele anga yo tu te mamai ai vai mai a e ma lo si lava kingi ko au le a o ko ke fa mai le ma vai ona ngalo o ia masalo se temi a te fanga se sina ai mau io le ale si to e vidi mai ai ala te foi Siria e le te tai bisir me ai mai ma le tau si mai o te mansuo foi ile tau sanga lua felu atasi Sapa ina yo onga mela onga maulunga Leone High School ele imbisisi dia na aya lava ni tino si dia ile asofa unga fa wa onga ile onga maulunga korisi me ke samone na aya fo ile tino si dia fa unga oi na lo fa dia mele lo fo si dia lo no so ai me se fa na lo no so tinale awa onga
fai unga tausanga unga baseng spul malua. Sa fai ei meia baseng spul lua. Pele prom baseng spul lua. Sa fai la lo ofu o lo o la e sa o lo ofu sa fai. O lo ofu e 3-piece. E felea la le ofu. O tausanga lua felua lua masalo pesa o lo mai tau. Sa iei mea le kalesia sa fai. Masalo se prom night pas fifia night sa le kalesia sa fai. Na vidia tu le si dia. Fa mai. O fere iei lo ofu ninga kuiriko prom mai se yo tari iei I mako mei e fai. Ia ono o sawa le pasi mamoli mere ofu. Ai emwane. Pue aku akasidia. E ese mama le ofu sidia lo fai. Masalo lo fa souvenir e sidia lo ofu fedea ninga mai e kau tari iei. O sidia foi. A matatanua mo utuangani. A ule iai nungan matanuanga. E fai mayanga iei au lele yo kuangange. Ia umalo usu. Ai a o iai. Ke ia leo fai mai. O ia ana was au Miss Breedy. Hi Miss Breedy. Mo whapewa. O ia, hi Auntie O. O ia Miss Breedy. Ia lela o sola Miss Breedy. O le tina e whaangarunga tau na winga pe o na mulu mau misi o whanau. Ai ui lea, e lea I se whai loto. Pule lava tama I lang. O ia na te fuai. O ia foi na travesia. Ia, Auntie, Miss Breedy. Ia monia tere lau malanga. O lo whatere mai o tuangane mulo uso. Pa pese o tama mulo tina. Ia mo sunu whanga tu mau I mga. O lo whaanga mo oere umo. O no Yesu. Amen. E mamona o whatlo watu le sunga toia ina ma fatua au whenga luenga tutofia le atua ma o to fatua whatlo watu le malo sauninga whamalia tu e lau sunga le awao o nana e fatunina o ana po tala ina ia mon mauni taia peta ia ne utau fatua lava loto ina ia se moli mau. Ina ua. Ina manofo na upani popo le tasi vai vaomi. Sauva aia ele tinale ya Cecilia. Ola upani popo ya si oto lua tamanu. Sauva aia tinale ya Cecilia. Ia o le masaninga matina ya Cecilia. Na matai na lava le lotu. Matire I masani vule ni mea le nuua wa e nofu atangata ye lona ainga. E nofu lava Cecilia ye I mena iaia o nofu pea ui la lo. Ia ai o le mea wei ai. O si itia masaninga ndea. Wa atu tūlanga. Ua o le uso le mafutanga. Awa fo ia o mana o mia se sosoani e peifo ina modi mbahu watu le tina o ngaruenga. Se mea te mna o mia I mato a inga. Ai me se lava o toonga me sui sui. Tau sila fia. Wa tolu balua maliwa le mato a inga. Sui uma Cecilia ia laulau. Ie te wele fale. Tasi fa unga le mato a inga. Sui uma Cecilia mea uma na te wele fale. Ana o mia fo e Cecilia se mea. Ile ma faina ia nofo maia. Vile atu sifa fa mole mole lava. Na o mia le a. Ia e fai lava. Ia a moa. O le tata fo neo Cecilia.
O le tele i ona ingoa. O Lia, o Linja, o Princess, ia o Pretty, o Queen. E lea tai au ta wasi lia o se Princess po se Queen. A wa a whatu, hi Pretty, le lima lea, totanga e le lima lea. Whapea, whatu, hi Pretty, mai i hi Pretty. Ia o sis, ia se o tama lea, o sis lava si lia. O le te lea o mission nei tina, pena modi mau atu tina peka. So se mea lava e ta pena hina le kalesia, mafutanga tina. Ai lava si lia ua ta fia fo ua maa tu singa luenga wai. Lia. Ai pe lava la e le oloa e mafutanga la e pe la alfaktua le ia mata matina le ia si arana. O le matua ai tau si lia vanga tu olua lea. Wai mau tinua lava. E o atu loa alfaktua ia mata. O le uso le asi arana. Ia o le whainga o tala o si lia. Lau le fia Pretty. Lau le fia Princess. Ia ai talia le ata. O le ata lava. Lea. Le lima lea. Ina ua bawa mai le tala ua umale le olo sidia sa le mawhaina tu ua le tele o mafutanga, tele o mafaufaunga, tele o mea ua oi ele mafaufau iai ono o le pe o le uso moni. E lava matu tau suanga whai. E re tai lava nā ina tau suanga msidia e whai atu sao tau suanga ia sidia. Ia ma tau suanga se tu lou lava. Lia, sa auni rau whai poiponga. Nā tau mai lava whai poiponga sidia lima tau suanga taluai. Ima se tasi fo ia o wa o pena. Ia, dai whaatad. Umana, whai de Christmas nena umatu nei. Te au le falsa, to e tau fai poiponga sidia, le ai lava. Ma to tau suanga lea, ia tulo, ma tau sua lava esti a kono tatasi. Ana nafi, ina ua mato iei olfa le maile maini nei tuole, ta mai amo ave ave. O whatia tina, o ka tina, ta tau fula umafofau. O lewa alu, Sidia, ai lewa muli hata tasi tuli hatu Sidia. Lewa ta otu whaatasi mai to tonu o whale nei. O tau suanga lava. Ai tau suata ia Sidia. Oka. Te anga tangata e fia tangata solo Sidia. E whai atu lo stamalo tasi mai Sidia. Ko. Au ka whameses. Ia wa winga na Sidia. Ia, ai ui lea. Ia, tai tonu. Ia maua se no whanga maua si lea le langi. La amisi lava oe le mafutanga. Ia, alu e se toa e tula e me se so whanau. E whai ma se si toa. Papeana tau ave ia tulanga whaia lato tina. Ia, manuia tele la sa tina langi si lia. Manuia tele tai manuia lau fia soifua. Ya fafta tele lava mula manual ni tai au. Ya tu life o ye. Fing tala mal maftanga. Ya le wa matanga. Nga sol mai lungal va nga le anga le asilia. Ya tai ti na fa ti wale ya sifa ya. E wal ba tso mala u. Tanga tau le vale le si ti na asilia. Ya le matso maftanga asilia. Ya le maftanga ma fanfano te mato ni ausu
me fai le kalesia. O le tele o le mise Cecilia. Talo e Cecilia. Ele se panga Cecilia. Me tau fai au. E me se ala tafinga. Tafinga tau tina ma tama ita e tunu le kalesia ma ngalwenga. E o lave tunu la ai. Mai tau uma lawa e. Lato. E o lava fo i talunga fa alpinko. Le o talvo masani e yastufi ta itasi. Pe talo le tasi. Ngai le lua. Cecilia la vai mo la lo le ho. Ma tau tanga tai se o le ho. A maua se vanoa. E fatu ai atua mato. Au Cecilia ko mua lama mua mata. Leo ngau. Fala ingo mua. Faingo kuko. Aina ua uma leo lo Cecilia. O le te vai se ipu fai pote fa atau le ping. Ai se a. Le se se matou faina faina ngal wenga Cecilia. Te lo te me pisi matou ngal wenga. Ai pe al tina la valia. Lima matau ai mai matou. Au le ba sa vale malo tolu. Ele ngalo la vatina le Cecilia. Ai se me mana o Cecilia. Vile tu Cecilia taya. Pe yo lan ta vale. Uso. E se me te alwai. E se fengal wega. E ai. Wow. E ai fai an tati ti atu tafu na fa amal mol se fai lo fa ta. Ye wale. Ta o mela ia Cecilia stai me vano. Mana fai se me tau sami al martuin. Yen mau foi le. A mau Cecilia ta vale. E pe ia Cecilia o la ta vale. Sa e ave tanga tai ona ta vale. E fa ton ni Cecilia. Se le o Cecilia ti o la ta vale po fe la valu ma sa inga te ia Cecilia ti o la ta vale fa. Fa mai wa. Ka kana lo fai ko. O se menga sa la ia I. Sa ia ave ka vale. Ya ngama fungo fala ia. A o le siasa. Mau fo. Ya fa pe mai foi le o Cecilia. E que vai a quale paco? E que vai a quale o? Allo mo tua ngo foi ku. Se pe ya wanga princesa por fa tua ku vanga. E nga pele ya le vai ko ngole. O le ka vale ya nga fa ya le ngal wenga la fa ngal wenga le ave tawal. Ya ngo fo le pe ya princesa. E la tai me alo wa pe e fia poto mai e tina ya Cecilia la mengo tawal. Ya no fai atile ya Cecilia. Vai. Se uma se ia tu fai uli lo pito ngai kang le ave kakava. Ya fa penga la ia wingo o mato o masan ni le Cecilia mato to suanga. Masan ni le ya Cecilia. Po wani fa amatalanga mun tau suanga. E fa longo ko kang yer kang au Cecilia la le ai. E Italia le ata me Yo Cecilia fa tau no ele upo. Al mato fa fi auto ina ya so ia. A le ma se wale. Ya o taimi wale, o taimi o ma se. E alu talie. Te vai atu fa u mai foling o Cecilia. Ai tala Cecilia ia tia. Ia wa sui foi la ia pasi ka ti a Cecilia. Ya e pe fa ingo a Cecilia ma taval. O vale. A fa ola lo taval. Ai pa man ma fa lo taval vai ani. Vai ani fa fuma. A whahala tolo tāwale no whalongo te lewa ula ia Cecilia ia I tamato ina matina mal mato e kalesia. La fu whaola me valele. La fu whaola me valele no whai atu leo. O te ula valele. O te ula na te ili li fia valele me whai e whata. Ia e ata Cecilia. Ia e whan ngalonga tai o wingo Cecilia.
ina wo tu wai Cecilia ma tu mafta o te le ilo fa sila ma Cecilia chalwai ama tangal vayas na tu wai fa si ma tu tama no ma tu mafta ia ile tu ma wai la ma su mafta ngam Cecilia ai fa pe Cecilia bo pisi wa ma tan pisi ile tu i vilia tu e foi talo ma pinko ma tu ai talvo o te le to ya lula va sa me foi ta pen pinanga o no ya usangi la ai le nisi o te le to va ai la va yasi me na la khuna la va le fa lo le tu wa tu si mo tu ta ba le bafta ai tu wa mai foi Cecilia lo tu bafta ya ole ba wai la vas file a tu no le ngat foi dai ta si tu no se ta tu e kalesia pa tu de ai ole bisi o Cecilia ai fa tai bafta Cecilia fa tai foi no bia o ba o Cecilia ale se tu pe fa tau si kalekelis fa pe mai le Cecilia e ai se sfruttala io ale foi so tu pe ya lincha e so sfruttala fa pe nga fa go o ma vai ngam Cecilia ale se tu pe si kalekelis io fa kaulis ai ale foi si ke fa pe na ale fa go o ma baftanga ma Cecilia ya wa lu Cecilia ya ole se toe vai sa vali mai ya wa Cecilia ale se wo ya wa me na fai ai au e moi la mai I fa chat malo na wa ya o Cecilia e sa o sian chama le tui le pu kofea o Cecilia pe ka ki mai le pu kofe no sa le sia so la ka ke lu la e a ko ale vai ya so le pu kofea le Cecilia fa o che ho fo Cecilia o le pu kofea le mo sa mo ngafile e fa me ke fia we ya ai chele alfia mo ni maule maftanga chele ya ai man fo le tai chelo fo chele la fia mo mawina ya netina ai fa chele la mo le avano manuelo malanga Cecilia fa tai ya mo le maftanga mau ngalwe sa e fa ya e tona tata maftanga fa tai mo la mano choina o upole tu se fata oto e lofo I lona li I le saufa inga matai o lo I le fata oto e tolu se furu anga I le tolu se futas e lofo I lona li I le saufa inga matai o tapenanga le tina tapena fafafine tō anga. A o se ata manino lea o le neitina I tono le sio mātou nei aingo. Ea tūla ia ma le ama tautala ma le whae tete. Tapatafo le suato le sunga le to ina pa ia ma le mamalo le nisauninga pa ia. Manatu o loo tau mate, ia po aile nei tangata whatau wa. Ia, o lo ingo simi, sau mai pangpangu. Ia, o malai loa fo lo fasino manga. O le soifuanga lue o le neitina I te tonu le mātou ainga. Ele tele se mama futanga. Pauli mea ua mai tau ina,
I le nei tina I te mi uma mātou te asi mai ai lo mātou tupuai. E whai mō mai nei asi le toi ina mana lo matua. Ia manga I mai nei le lotu. O se tina whai whanau. Ia mao se tina fo I e o le ale matiwa. Na te le whai loa. O le a fo I le lima vai. E na te tau mawhai lava. I le ina ua tu uala mātou mawhtanga. Ia e nai o mātou mātua. Ia a pia fo nai o mātou I pangpanga. A tu tupu whalawe lawe I pangpanga. Ia o nanga ia tu lea o le. Sunga le a o ma. Ma I lātou nei ia ruatu ai a Cecilia. O le mea lai mai tauina. E ai ale smile na Cecilia pe e. Vane fo ia le tae au ma le leilo tau tala e le ilo atu ona o loa. Ia e o luala le smile wapena ia polpunou fo ilalo. Tasi aso ia wae e le toi pomala e le malosi fo i le tau mawhatapa le litina. O wari lo manu fonofo mātala noa. La e le o le mātala noa ngai lo whatu. La e le mea oa tā so o na whaia I le nei mea se. La e le mea se. O le ula. Se e le se e mānaia. Mātali tari e ala I ala. O le winga wala I ona o whamatala lea tamai wainga. Le anga I pea vea lea maa wana I tatai e se ailo ta maa fau. Mai le tele o ngā nuenga ma mea o lo maa fau wai. Ia o nao ta maua leo sina toa. Ma sina mapu ane. Sina tempu upu. Le soi fuanga le nitina. Malona soi fu tau tua I tutono le ai. Ia, she's not a perfect person. Tele mori mau I le alofa. And not to take away that she's also a human being. E ei fo iona vai vainga. A o vai vainga na awa wina I le maa fau. E whetu nai. Mo le lumana. Lewa o ngā te lele na na maua mai le niti na. Ia pole nei fo I tua fine. Ua mātutua sia na whanau. Ia ale mātou mawhtanga. Ia ele mawhana sa mātou mawhtanga as it is with whaltu auma I lātou nei. But mo Cecilia, we had that relationship. E mawhtanga whaletua ngane, e le tua whine, le mawhtanga fo I whatina, I lana tama. Le ma salo ia tia iai o lo wali I ualatala tamai le folaunga nei e tau tai e Yesu e olai le va amasaunga le mu o le la lo langi nei e lutia I tatou a o le atua e te ai le so ia tau pati pea ma fina ele pine ai o na mapu tu mau a tupu a fa e fe ea ua tau tino mai mea wha pena ua wha
pea ina, ai le ainga atoa, e ua whai tofi le nuu i lunga. O le lalo langi nei, e lutia i tatou, a o le atua e te ai le sou. Ia tau pati pea ma fina, fina, e le pine ai o na mapu tuma. O se whamalosi nā mure nei au fia. Si lia walu, tātou o lo whāua wina. O ani le nei, o ani wha le tonu, whairea mō tā oso. Ai ale nei soifuanga, ma le nei o langa lo tū soifua, mō tātou o lai. Manuel malanga si lia, nu te leina le suatu le sunga le toina, Manuel le nei au fia malo whālo alo whāwhitai. Mua lava na whātulo pa ia man mamalu da sauning nei. Whātulo watu foi ma whātalo whātu te mātua ina. Tai tai foi da sauninga. Tau tala foi ma le whaitete ma le apa. Ma le whaalo alo tele tau wai. Ono se fia whai o se mori mau kuku lava. Ona o le huso i Cecilia. Tele i o mea o te fia mori mawai. E le ngata i to tonu o le ekalesia nei. Ia o le wafe aloa i ma Cecilia i aso uma ma taimi uma. Ai mafuona o tula i atu. Ona le mamafutanga ma Cecilia na mahafana le lei. Ma wawea ia ma se tasio o uso moni. Ona sia matam. Le ma grandson Ego ia rani. Faita wafe atanoa. Ina ua maliu le tinai atu inga. O inana mawhanai le mamafutanga ma Cecilia. O le neita mai titi mai lava ilo nai titi. Ma le tau ati ae o lo naulanga. O le tina lava ia Cecilia. A o i titi lava rani. O a o e whainga luenga. E whainga luenga fo ele matou ainga. O te usu pō lava le tae au pe a whalawhai te mea o pule a onga ia fono. E le eise se whaia ma tapena ina si au tama. E usu fo ele tamaho le ainga e ave tamaiti lana pasi. I le tae au. O aina mato o manga i ai. O Cecilia. O Cecilia e usu mai le tae au. Tapena Rodney. Whaata ele. Whai o na lava lava. O na whaatali atu leo Cecilia ma Rodney. E fo'i mai Ioane. Ina ua uma na mamoli tabaiti. O na saulea piki lo na ateli. Ma ave a ngai o ile aonga. O le ngaluenga na Cecilia na whai. Tae au uma. Maaso uma. A oa onga si mātama a o i titi lava.
Ina ua whāu wani mai kanana fō. Na iai lava Cecilia. I le whaai unga leta mai titi. Whāu wani mai le high school. Wha mai le tala wani. Mama, ave e se lava whapitore tu si wala au lia Cecilia. E se ale tu si wala au lia le a ingo talia. Na wha o ile a sunga le oa. Ai na whapitoa lava le tu si wala au lia. Mo Cecilia lava ia. Ai sea, e mana tua e rani le alofa o Cecilia ia te ia. O le whai tamaleanga i o Cecilia neta mai titi. A o te ngia fo i au, pe fasi fo i au. O te alu atu fo i whamatala i a Cecilia le, o ke ngia ingo si mātama, pe fasi pe o ai fo le limo to ina. E aki ngunga i o Cecilia. O ina ana uloanga ai, e se male alofo Cecilia i a wani. Alu rani Amerika i la naonga. E fesiri mai a Cecilia i a tea, e le alu fesiri seisi, e le fesiri fo li tamale a inga. Le pa wa mai rani, whaku e le manu ia. Uma le a onga le isi, a onga to e fo i Hawaii o le mea ana e tasi. Le pa wa anga lua fitau ima rani whaku i oe, le manu ia lawa rani. Cecilia, o lea la whau ula o tama o rani. A leo e ha. Mori mai alo whaanga o rani mo oe. Talo whai. Ai a sau rani i nei. O le a leto i ei o fōringa tau sa afia mo fōringa ata ata. O Cecilia e nofo i o au tawhai aso uma pe a whaia mātou pese. E olo ale teimi lea whamaita mā. Ia, te pāne i o au tawha. Ma e whātalo whāne i leo lo au tawha. Ia o tālo whāne ma Cecilia peo na whai atua i se tasi o whare tua te a kono o le lima ane o Cecilia. Ia ma whātalo wha. Tālu lava o na alu Cecilia matua tātou. E malingi a olo i bata pe a whai maita mā. Whaatalo whāne i leo lo i o au tawha. E o mai lava lea so. O te whaatalo whalava i a Cecilia. E whaava noa lava le no fōa Cecilia. E whai mai a isi tina. Se so atu i o. E le ai. E le su ia le no whango Cecilia. E nofo lava Cecilia i o au tawha. O le mele e le ngalo. E le taitai ngalo le alofa ma le anga leo Cecilia. O a lava vai inga o le tangata. O vai inga lava o le tangata. A o te tono le loto ma le anganga musu ina le atua le anganga o Cecilia. E ese ma le tumu le alofa. O a fo ini mea o lo mana o mia pe a fesiri mai le tina. Ia ma ua mo se fesoso anu. E tau ma whai lava e ave i ai ona o lea. Taui le alofa i le alofa. E le ma whai na ngano le ma mawhitanga pa Cecilia. Ona o sia o tama urani. Ai pe ana le no Cecilia wa lewa ne le aisa o ngaluenga. O te ngofo e tausira o tama. Ia ai le ai. Cecilia o te tau o le si lea tina o rani. Ona o ia lea na tausi le lei. Ina ia matua rani ua mawhai o na alu e whai lava o na lava. Ona whato atu ua lea Cecilia o na usu mai tae a uma. E fesoso wani mai le tau mawhainga tapena mo lea unga le tae au. Cecilia talo whai. O le ale tuiva ai au fōringa. O fōringa ata, o le amisi fo ia tātou tala noanga.
E iai ia taimi e ia mātou tala noanga fo ia lea pia iai le e kalesia ia e mai se fo i le vā whea loa i ma le tamama tina o ngā luenga. A iai fo ia taimi ia e whaia ia mātou tala ma o mātou winga. Man ne tina ia Silia. Ia manuia lava la whainga malanga Silia. Ia maua fo i sou no whanga mau le langi. A wā ua mātou i loa. O le mātou i unga lava lea. Alo whātu ia lea whiunga tia kono ia moe a veave. Whāpea fo le tia kono ia titasi. Ia ona o le suafa Iesu. Amen. E tula ia tule ava man whāno le tele. Atu tawhitafa le sunga atu le tātou tamato ina. E ane mau poe man mawalunga le isa uninga malu. Sa iele manatu o aolisi moli mau tō ngia mo le tō isa uninga. E a ono fufuatanga o inga. E a manatu ia o tala whitawile ni taimi. Pa malulu atu le tamato ina. Ono sopoloa le taimi sa whaatulanga ina. E a ele manatu. A mai alola moni mau. O na alo lola ia le tātou kalesia mo le tātou ainga. Mo le whaamavaenga. A uni tali ngā le tātou sauninga. Ia tātou mawai tutoa fwai tūlanga le tau. Le watasi moe ainga. Ia la tūle whaaloalo le tina Silia. Ia na te uina le tino santama. Ia on tapunia le non saa. O Silia. O lo lima tamatau, ma lo lima ngā vale to tonu matoa inga. So se whanave lave tu lai mai matoa inga. Ai me sea tau, mea tau maliu. Telen tole wa aia a ui to tonu so se sauninga. Ai sea, ma ua Silia, o lo tau tā pena ina fuafua ngā uma. A wale whaaloalo atu a inga. Pa ia o paolo mangafa. E tainane foi le e kalesia. Le ala foi lea. O manatu ai watala fitau il taimi o te tūla i mai ei. Pa malulu atu Silia. O le nofo se mai a leo to e sauninga. La e te sila fia tūlanga i masani no tū iai. So se matau mea whai. O leo po moni ia, o Silia, e tamitami mai tua, ai ta ule lei ei lo tu la i atu. Whale tonu no se ie, e le tala fitawi lo wa ai pe o so vale fo i seisi tonu matoa inga, e lote mea tau ia tonga. E loa lei Silia, e mua la vea ia. Ia whatua o lo wafuaf, e le tangata na o so vale. O Silia e matau tau soanga masani na whai. O le teine moni o le nuu nei. Talo whai. O le atoa le sau whainga teine moni o le nuu nei. O le mafua anga na whaila o tala lea. Pe ondo whaafonga le tele o moli mau. So se mea e mua Silia. I mea whai. O Silia. Ea o le tene sa vai le mate nofo. O le si tene sa vai le ntulai mai ana le lao si arana. O sifa. Ea ma le patele le upo moni a ele o sisi tūlanga. O le nana o wha ea ele le wha lupenga i tene o tene moni le nuk. Awa e ngai oi pea lato nuk moni le nei. Au paolo whai mai se tūlou. O le o tau wonge upu se manatu e tomo whai e wha leo le tā ua o Silia tonu le mato a inga. A lau whawhetai le atua. Whawhetai le atua o e fuai mai se Silia e sili o nao ngai to tonu o le mato a inga. O le upu moni lawa. E le to e maua sisi Silia le ainga satalia. E le toi mo se Silia le kalesia sa tau o le ola. E le toi mo se Silia o me moni ana.
alo whaftai le atua. Wa ai le nei a inga le tau le leia. Ono ngaluenga le tinane po le tofine. Na o to whafonga le moli maua a sifa. Whai mato suanga le whai poiponga si idia, whai poiponga si idia. Alau tala le na whai. E oso mai foi sifa, a whai lo whai poiponga o mātou te ua lo whatsa. Le ala le o te ua wha per whatsa le asol ni. Mantua i whai whapitoa foi le keke whonga whale tolu spulu. Ea mo le aso si ilia. E wina le tau no. A lai si la fia leia si ilia o mātou mana onga. Ma o mātou mo onga lofa mo ia. Tele na whaila o tala tono le mātou a inga. Malama lama le si ilia. Whātu ato loa lo wa lofa ia te o tou. Pea tupu mai se mea ia te o tou. O Silia, paual tangata whawheto aia Silia na wao. A ona o le fia ia Silia, e tu sa o ia il whamtalanga. Alu ta milo Silia. E ona wa perder tinala ia, se wala au ia Silia sau se whaista totala. Le elo na mafau. Au le alofa lea o le matua inga ia Silia. E lo le lea mata o levan fia o mai Silia. Ai fefe. E ana o mai lo le ia Silia. Po le te tele ia Silia. Na le po noa matangi. A le tala Silia fai so o whare tu au. E winga e oke so o. Ma e sa war kere o kai. Au e longa oe haki alofa ia ki au malak whanau. Tonu le ia inga. Silia. Ole matuai o misia oe. Matuai o misia lapa oe. I mea whai, so se mea whai. Pea ano whai atu. Le te ungu whai sa muni a whata o to lia tina. Na o whato nunga e tongi a Silia. Whai oma Silia me oma. E o le au ngi ia. O le sile mea o te misia el tina ia Silia. Awa e lo ma Silia mea lau whanau e whai. Awa li ia lumai. A nofo ana i tama lalo le au vai se tulo. Herbert. E ke la fia ma ula lo sikareki. Falai mo, ke ka uange o ia whale. Ea, o winga ia le tina. E whai whanau o matou whanau. Ea o matou whanau o tausil ni tina. Ea o matou matua. Tele le tausinga ni tina. O lea whanata mai ise mori mau. Silia. Sila fia leile atua. Le tāua oe i to tonu le tātou a inga. Tāua oe i a te ao mal whanau. Whaftai tele lava mo mea uma. Whaftai lo tau tuapu mai ea. Whaftai lo wanga lei. Whaftai lo whaea a inga. O mai lau e ka le sia se mea wa ese. O fua nā o lau tau tua. E te le mauoloa ni tupe, mani oa nei la langi, ai te mauoloa i lo tau tua. Le ewa tau tala o ngaluenga, e sa o ale tala. O ngaluenga le tangata, e muli mai. Le ala o whaafonga, malmanino o pa ia le tato au fia, le tā ua o Silia. A tonu e whatau waa risi tangata. A tonu e whatau waa al waa ia risi tangata. Ale va ai a hau nei mal mato ai. E le whatau waa Silia. Silia o se tasi o masiofo e pele tu tonu nei ai. Ia manuia lau whainga malanga Silia. Wa o mani whaale tonu mani se. Ia o vai inga nā whaale tangata. Ai mahatau te tatalo e le atua. Ia maua sau nofoanga mau i le langi. Whaftai lau tau singa le tato a inga. Whaftai lau whaea ea ia talia. Ma le a inga sa talia. Whaftai lau whaea ea fwoi lau a inga i upolu. Le ewa e o mai nei tutuila. Tau le leia lau a inga. Ono fua o ngā duenga. O le pālangi e miliongea i an tupe. A le Samoa e miliongea i o nā inga. Tasi le tangata e miliongea le ainga sa tadia
e manuia tere lo malanga silia. Ai, tu loule, suato sungaltoina, el manatu. E a o temi o taunta to fa ma vai el tina ya silia. Ai se alo lole au fa inga luenga pa ia. E a molato ngal buenga peo na ia toi sa uninga tina ya silia mal falo al tele. Faftai. Ya, whafonga le tātou au fia, le whaua, whataoto sunga le wao, ia le ala fua le whamoe moe. Ia maua ia le mori maua le a ingo le tinao silia, ia mastasi o sui o le whanau, ia le temi o le sauninga pe a matalo le sauninga autu. Ia e whaftai mori mau, ma loe le soi fua tau au ngaina le nei tina, ia le u whafonga le nei au fia, whafonga foi le tua, ia malo whaftai, lau whai ua le talo, ia whai leo le tātou whamawaenga, ia la sauni mai le tātou sauninga, whaftai tele tamā, la whai lawa i lau fiolo mafuta mai, se i whamatala tala mori mau o le ola, o mori mau ola ia i le soifua o lau o auna po le tina ia silia, ia whai lawa lea mao ngā mo le whanau, a inga maso stasi no o iaila na tautua, e fa penao na vi ia la o fio ile ngata o soifua leo e fa manawaina ya o le olo i mato uma ya sa auni mo fa mavaenga ya fa mavai mo pele loto tele a inga ya sa ninga o tu mato te sa auni atu yai mafuta mai pe ya la ile manna o lo nganga ono yesu amen ya tato fa mavaenga mai alo ai lo tato sa ninga non fa silisilat. Oh
whanalo, pe whaangalo, e whapewhea. E lengalo, o te umapea. Frontline Production.
O le tātou tāpua i atu i le atua. O le alofa mai o le alii, o te pese ai lava e whaavavau. O te whailo atu i lo ngutu lo whamaoni, i le atu pulanga ma le atu pulanga. Ua laulau tutule nei whaapotapotonga ma le nei sauninga mamalu, e ofo ina atu le nei tāpua inga, o lo mātou whaamawai atu i lo mātou tina nei. Awa mātou te tālo i le mana o lo wanganga, ma futa ina pea i mātou. Ina ia mātou whaia ile nei tāpua inga i le anganga ma le whamaoni. A ia matuavi ia i pea lo lava suafa. Ono Yesu a mātou lua i te tālo tuai. Amene. O le a tātou vi i le atua, pese usau nia le ufai pese.
vaenga o le tapuainga, ia toe lua mori mau, pe na umai le porokalama, ia o le mori mau mua, o le atu le avanoa i le tina o le tamaitai ia silia, ia mo lana mori mau, ia ma le mori mau lona lua, ia le a mori mau ai se tasi o sui o le whanau, ia ma mai ai tātou mori mau i le nei tae au le tapuainga, ia le avanoa le nei. Yesu Kiriso. Patalo patuai. Sule sunga joina. Sunga ya whainga tā manasi. Whapea soa. Meia soa ata wa wāsau ninga paia le ni tūla. Te whātulou. Tulou atu ai lawa i longa tō paia mala o tō mamari. E ese lawa le tula ia tulu mani ese fo ile no fo mai la lona tele manatu sai ai pe o solo mani manatu ala ata mo faiat tama fai sina op mo mo pele ya Cecilia ai mo fai lo ne tangata mo lo te puanga o Maria Magdalena Hunt Papia, o lo Tamar, o John Hunt, o lo Tina, o Josephine Hunt, o lo Tamar, wana fio anga I podu, o vaitoloa, I le pea I faleata, mo la to le silafia, o lo Tina e mai le ale whangau, tonga fo fua ma le saa, na yo matua ia e ai foi la pito savoi ai le me watu po mali li uma na yo matua ai matua te de yo ola vai I savoi I la ainga wa matua wo I savoi ai matua te de yo I loa ne o ye ainga na yo matua o Cecilia el matua le o le whanau e o ulu matua o ia I taini e matua le tama. Tō tolu tuangani o Cecilia. Ai tō whao nauso. O le mafutanga wa Cecilia. Ele I umi sa mamafutanga mai lon tupuai. Lo na olanga talavou pei on tō tanga ile whasino manga le program o le o na matua o John ma Josephine o na la na motisia le mama tanga ma Cecilia o na tausi mai le o matua o le teine ilon tupuai mo te sia mama putanga tasi iwa fitu walu tausi mai ale o matua se iau liole dua afe se fulu po mafi sota ma walon mafi sota inga pale vela mitau a inga po isamo toi fo ia I Samoa. Alu atu ai leo Cecilia mai nei.
tutuila a le taimi umi na mawalawalai pauale mea sa o maua pe a asiasi le tina i le mato ainga i waitoroa o na uiloa ai lea le mea wo o iei lantama wata ua lo matua lantama Cecilia paulawala leo sota inga au ma Cecilia na taimi umi mai le tasiiva fituwalu i le lua afe sefulu o se mafutanga fia le na aso na mawheiloa iei ma Cecilia ino o luatu na faise fesa o ta inga mo mo le taimi o le luatu ai mai nei Cecilia sa mamalanga mai ni Cecilia mai le e uso lo no so la ititi ma vidi mai role iei maua fesa o ta inga tali aturoa o ma wale wai o polu o le rasinga mai pe mwhaina luatu ia o tali mai wale lei ai whana verawe na mato mafu te ma le mama futanga wala o te leido po a nei fōlinga o teine wa iai whai mai lon mātara ia se tu lou lama le mamalu le pa ia se tau mai a maua o la e nai whai ia mai lo ai oi ia na whapena lava lea na whai wa ta watu la vesteine o na ofu lai whai atu ma o i fōro i whangali i whātari tau nu le waa tau lawa sau teine o le mea lai ma ba ai iai na su e ro na la e len ta wati ya mau ma sa vali tu ro o la sa vali sa o mai ana ia ya mau sa ro ma te fe do ai se fe do inga fia se fe do inga fa pita ia e o nga nga ile tu o fa pe le o au wala ia le tu e se lava o ta ita na tu mo ta ma ko fa sa ia e se fo fuanga le tu sisi yes ia o lo mata la va fia o lo mata whawhitai le li. Pau lava le mea maua le naitula, o le fesidi matari. E ai lava le fesidi, e saule tari, e whawhiwhi eina le loto. I ai fo le fesidi e saule tari. Ia e langona fo ili whanau noa. Ia e le pes whanau noa se si wama riupea. A e whanau noa le winga le wā sana no fwai le fesota. Mato tau nu le whale. Vai atu Cecilia i le lo matua. Bo vai atu fo, le wasui fo linga. Bo le o la e alu atu ana ia. O le tina la wau ia, le lo matua le le fale. Ia, sa le lei al mafutanga. Lei al mafutanga ma Cecilia. E le ai ani o na winga fo ilea. Ai pabo le mea, na alu atu. Na le lima aso. Pau foi lá de mafutanga na taimi ma Cecilia lima aso mafutanga tu wa a mai ia no o mai fa mo mata malanga ai saulo foi sira ia o ma lesi mafutanga to mama ma Cecilia ole duafe sfufit o fai nei la sfa na ul matotina o whaelonga ina o le iwa sfuta o sanga si o matautina. Aluato ai foi lo teine o Cecilia. O ina foi lana maua i lesi whailoa inga lo na lua ma Cecilia. E latu la Cecilia. I e mo ia, e mo i lava e latu o lai ai pau le mea o lai ai loi. E latu o le asa whanau o lona tina. A le fo ia aluato a uia o le asa whanau o lo tina. Whapero lai oi. E ai se tupe se fai se mava tupe ia na ia o le sa tinga ina lo matua tau si mai na ia a wa o le sa wa ia fai o bai a si lo matua le tinga ina tau si tsaini ian fa pe na le na fai tu ale va o fesidi lo le tsaini sa fai lo fesidi ya si o mai lo nga lo ola fa le nga fa mai le ia me uma fa la le winga na tala le le me uma pa mai ia la wa li lo fa ya ngai le ai sa ma le sikana ko fa mai ai ke lo ko ya lo ka ko lo ke lo ko lo popi la o sui la lo o fa ya ko awa ke popole ke le ai la se me ke popole ni ai pu o le me se ni ma fa fe kai o le ngai ke lo le wa la fa sa fa ave lo ma fa wa Cecilia ia e loa lo va
sau le fisi o le ale ngā mea o le wā whai aku ia e lolo wā ma lau whaapea ngainga me mo muhanga doalo wā ma tangata mātua le ekalesia doi lue a leo lui ma taini ia ai ngā tafo ia o le leo tele ma futanga mai na lola e ke mai o ia le dei fafkai ia sauloa wa kai ne mo sa vai mai ia wa okay vai mai ale kenge ai anga le mangi maliu nge de kenge pa penge o fai se media okay va ai lunga le Facebook le apia folinga e va ko anga post ai okay fa fe kai o la post o mea nga me ka lo o mea ka au ka bo me ka wa nga sa me fa pega o ke fia la ia ai e fa la male si post e la ko mana pingo o fa pe de ai da pe la ka se ia o fa pe o de ai ko ia o le mea la fia ia nga ia le o fa pe o fa ia ku ni post ni si me fo nga fa la la ngai ala ai ko ma no nga fa ku ia a pe de ai a ki ro na mo i lunga i mea nga sidia o ka ro vidi fa nga o le se Oscaria o le se e vala me ba ke ngo fo i si e video poi fa mai yoi ma ki ro poi fa nga kenge fa ku i ve fa nga le uso o ke ka ngo fa ngo o le uso ia Cecilia ia ma ko ka dia le ma ko via o fa fe kai ia i le ngai kenge o Cecilia ia ole o ma ko ma fuka Pai se makangoanga se makufa. Wai pei o wha le velawe ia la inga mako mafuka ma Cecilia. Lako ia ingei o ifo mako mafuka ile sia mako kinga. Mo wha ilangi sia mako kanga. Ia ngā si mako kinga le whai maasi asi ma iai. Ala kolona iyo le kengi. Mako mafuka. A whaina mako karangoanga. E koso e se ana ngofo. Ele ngofo mai. Ele whapera ole ale ve wala inkoso ese ngama ko do foi la ia ole sika le ki le la alu Cecilia fai ka kulo ei mai maunga kupi vo e ka ngo sumu ole fai fa da la ve esa we u lo ia fai ku vo le uso lo ngalo so ise fai se kala ai fai mai le kala de king fai o ko e fa la ma lo piku palangi mai o ngai palangi e le lo fai me fa samo le ngai lau fai mai palangi a leo kau me pasamo le foi lau saulong ki ngā mo ngauso ia fa maruru wa e fa le e mo ia sa mo me ngi ai aku wange lo ia me anga ngu fa samo i fa maruru wa e vai ia le no maku e me kau wanga ngu fa samo ia se kala ko ngale mafukanga wa na Cecilia Luafes food weaver Lo ape su fikuri sa mako mafuka ile le asfanga usia mako kinga fo i mai la yeke lo ape su ruiva o malawinga lo ye ko se mako kinga ya fakso ka i mai fo i Cecilia la ko fo ila ia o lo ko ngei la Cecilia o ise fo ningo le wa la wa ngai do bo uma le o le lo mako sa kausinga ia o le ala pela o di mai do longa longa mafofo pa pe o songa ki ngā nawa ia o mai lai de kaimine ngā o mawhanga whangana mafukanga ma Cecilia o le mafukanga ngā kai whiku aso wai ngā whiku aso e la koe Samoa ia koe Sauwhaila ia e rei angia ngā winga pe o ngisi mbori maungo whalongo loko mai ia o se ka ngā kai e le kaukana wa afai ama ko kala i pe ama ko mafuka e ngofo ko fanga ia o polale me la ka no ia e marie mai ano loko e marie me aso se me e fiu foi a fo ku ia langa skapa e dia ia a se va was wa uma de ola se mako kinga ile Luafe do kodu sa ia le sima kwale vela ben ko Samoa
Yang wala au mai fo le ye Cecilia. Alua ko fo le. Pe ia nga fa le vela ve me ia le ka mako mafuka ma Cecilia. O fa le vela me fa sa mo o le inga ia mako mako nga fa inga fa le vela. E pe la mako nge fa ngau, ma mako fa ngau. Le la mo sa mo e fa ia fa le vela ve nge. No wala au mai fo le alua ko fo le Cecilia. Ko sa la e lua la ba. Dua fe dua ko, dua fe dua fa. Dua lor fo ila mako fa le vela ve. Ia. Penga ka fo ia a maka kau sang. A maka kau sang ai. Sikai ni fo fa pengi. O le mali o le ko dua lo puangan. Mako mai fo ila ia lua fo Cecilia. Ma le fai unga ia ke topa. O le fai poi ponga. O le na fifinga lo puangan le unga ko dua o mali. Wala au mai ala ko fo ia Cecilia. Mako mafuka fo ila ia. O ka waka fia nga kau sanga. Wa whaadua nga mafuka ia ile kengi. Ia a o nga winga lava nga o se ka ngaka alofa, o se ka ngaka e pide mua nga winga e le so nga o iafu ni ngai, o ia Cecilia. Ia e kele lava mea sa fia moni mawai. Ai mai mang i kako kai. Sofa pijama. Ia, sofa pijama. Ia ai se i sosoangi mai le usongi i se upu. Ele songi. Mai ka i longa lua lia, a le pepe lia. O laila loi o lesi uso o Cecilia. Ia mana o whaano lava, wha manu lua. Po lea fo se upu o so le. O le kala fia ngai ei ma le whaaponga ngai pa ia mama ia wha manu lua. E makua la makanga. Ai vai la vai nei ku. Wha lea ngangu. Ai paula va o lea. Si wha ma. Se pia whai singa o whawhikai i le. Sunga so ina. Lea sunga o mai le. E ola Cecilia. Tapso kaya ko se kasi whanga. E kasi lama lea so kaya ko. Awo Oscaria, alfo ia se mai ka neido. As whanga ora loa kasi ala. Kama. Ai ese foi kala mo. Whamai o Cecilia wal whalmai. Ao lesias. Koe no mo kala. Cecilia wal. Na video call la pul. Le uso o Cecilia le ngei ma kasi whanga o Cecilia. Longo ina o Cecilia wa sa maka mai. Se me afrincau. Essa mova lo queria. Sa vai mai. Sa ia marco falhanga. Sole somaleo. Mangiso de Calesia. Sa ia de coi messi. Lea e va coi la va fafkai. Fafkai ke. Lo foi de niente. Polea ia sa assim. Que fa ma lo foi. Ele covava não foi assim. Se calculou foi ele que ele calesia. Olhei lá, ficou a lofa. Abaixo assim. E aí foi ele que colocou uma ficava assim. Que foi mais no rua, que foi a coisa que eu vim aqui. Mas faria como ele como ficava. E ele assim, eu não falei com. O Maia não foi lá, leio de tudo. Eu não vou lá e pegar com. Esse foi pouco. Eu assim.
na pi ia matule. Le moli mau le tina. Pe yo nei le moli mau le awa. O longa lima ka hau malunga lima ka o mako ele ise lima o siri hawa a fai mai a siri saul ka fala lave le fai ping kalangua ko kinga e mau kai mi la ku fa fai lu moles ele a ko lang sa mau kai mi la ku e afa ya fa mangal ya o le si me fa malunga ka ni ka ola fong kofi folcha la fong kofi ma la sukalaki amen roka ai pole sukalaki anga ko me nga fa malunga ka ki ai mo le malanga ku le ka lima ka fiku aso la ko po ka wang fo i mai silia mai apia pe kolu fang vang kasi ngong fa ka ai luang o fa ka e sa wala fai mai se ole be ala wa fa ku ia kasi la wa lua sia anti le ka funga ai ko ma wai for ka fa mai kasi a anti lua le wa pa pe si di ya o le simia ka fa ngalunga ka ai o le lua ku ia pia e sa wa fa me le wa le ala ka kongo ko lai e sa wa o le sa wa fa nga mal funksie ya le skalken ai ola mi Cecilia i mako me fai ya mal fa wala sa fa yes amen tai ta ba no si ile vi inga mal fafta ile tu o tato wa ulia ile ni aso e fasino se mata tina a Cecilia malofo SIAKI e fafta ya tu ila sunga taita sunga to ina mo le avanoa ne avanoa le mau wa mafaiona mau e a ole fai se mo ni mau e fai amasui ole whanau Cecilia e whai ati se moli mau e whatau tina ia e wa umalo whai moli mau i re o ki re kalungo story al mea nga mau al mea o nganga mau me ki ngā ke le i o mea o nganga sa mau me se tina ma tau silfia pe wa o le wa o na wa o tama ia ona tonu wa itene e to fa e pe le anga ya o taluno inei o si fio po toi pe wa o e falunta i sotina e o se e fia vatus faftai i le tato e kalesia wa foi le to maftanga metsina falungu foi i moli mau matango fia moli mau sa li manatu la le fai si moli mau ele umi foi moli mau wai lua pese ia la us ai faftai tu le kalesia sa tau le ola o le au fai pese pele sotina o le au talvo ai mai se foi le maftanga tina ai fai ulo i le a masa faftai lawa ya te o tau te o no sai si o tina wala wani se lo tina ia lo fale atu mo fa mangalo ni se ai ola ngata ile i o mon mau o we e ko kala ai lua ma ko pese se vala au la o fe pese le o e mai usun ma so pese o pese mo foi le tato foi pese le na usun to titi amana si pasa o tu
mana moment na ia o so anga tata ila wo i mo ia le mo wo le so tango kia ko le kola sa ina yo me sa sa ia so mo ma ngalo foi na fai lo so the best friend lo tina o ava sei o pele lo tina o so pai pai manase lo sei dia DJ
ia o le tusipaia a le sunga i le whawhiangaiga ia foli tawe uveu o le kalesia i taputimu ia le afongaina ia fionga paia a le tātua tua. Tātou ifo matutano i le tala mai le langi le mamalu o la fio o lo mātou tua. Wharia i le vāni monimo ma le nei tae au ngaluenga siri ese o au. O mātou iai lo malu tāpua. O mātou mōri mawina le nei aso tāua i lo mātou ola. E ui ai no mātou mafuta, o mātou fasila whai, o nore loi mata malingi, talu le oti. Peta ine li ero mātou tua e te mafuta ina o mātou tangata, mai au mai alo mawhana whana. Le oti e umailo mātou whamoe moe. Ma tau nofo ai i o mātou manatu malangona. E peta i are li ie e mātou te langona ai lo mafuta mai ma lo pai mai o mātou tangata. E le ngata e te wha mawhana. E te au mai le mauti noa mo i mātou tua atu o le oti o lo iei le ola. Pe ona mātou mori mawina i le soifua o Iesu ke wiso lo mātou whaola. Mātou whanongo longo mo mātou mori mau le nitai ao i le tele male whenalulanuai o mori mau a o tala e whaatitau i soifua ma le ola o lo mātou tina a o mātou mafuta i le nei o langa. Paftaile antua i au tāleni, a o lo wanga le lei o au whaamanuianga, sa e whaatamau a inga ina aile tinapo le tua fine, a o mātou mafuta. Sa ia le uumia, aina ia whaasoa. Sa ia tufa, ma pai atu i e o lo mana umia, lau whasoa soani. Lona soifua ma le ona tauao ngā ina e le ngata i totonu a inga. Ai maise lau e kalesia lo mātou atua. Whawhetai tele. Mi ia lau fio lo mātou atua ono au mea lofa. E le ngata o le ola. A o le whanau lo tamau a inga. Sa e whatamau a inga inai o ia. Leo tupu maola. Ma ua mātou mōli mawina ai le li ie lou le tu lafo ina o i mātou. Au isi o awala. Mātou te mōli mau ai le fōwolo whaari mai o mātou tangata. Ia la o fio no lo wang le lei. Ni isi o a inga na malanga ma mau mai e mōli mawina le nei wha moe moe le li ie sa e tu i matangi olo. Sa e pui ma e leo ina, lo lātou o pēa i le ea, ai mai se le vasa. Leo o mātou whēlo ai mo mātou mori mawina ai le nei tae au. Pāwhitai la o fiolo mātou tua i le e kālesia. Lau au na toi ina ma le tina, ai mai se le kālesia. Na mafuta ma le tina, ma fai ma wha moe ola i a te ia. Ele ngata i lea lo mātou tua. Na o lātou ngā lulu e whaatasi. E ane tautua ina o lau whe au ma lau ngā luenga. Le rielo mātou tua. Whawhitai wha malo i lau fio. Ona o lau tufa ma lau wha soa. I lau pule tō ma lau pule wha soi fua. O e fua ina ma whaata mau ai ngai nai i mātou uma.
Mātou te tano le ni ia i le ni tae au o mau mātou whawhetai i la wafio. Mai a i le tae au o mau atu no mātou mori mawina le lolo wao le tau. Whauta i lo wha maoni ma lo mātou ngofi. A le o mātou mori mawina le lao le lewa e te pena. Toa le savili, ma e au maia le lau fie mo i mātou. E mātou te whaua wai fuafuanga ma lawa singa o aso, o le aso fia o le tinapo o le tua whiwhini. Whawhitai lawa fia no lawa fia ngupa ia mātou mawai tana o lo walofa a o lo wang lele. Au ngaruenga lino o lo wanganga pa ia o lo tu musuina o mātou tangata ina i o mātou whaia lo fina ngalo ai le o mātou loto. Whasisiri la mātou whawhitai. E le taulanga na saunia e lau fia o le soifua ke riso. Le whao la tanga mo le lalolanga. A ia maliu ane to soifua manu malo mai le oti mane tunga mau. Mawai mātou le whanau. Anga sana leola. Ma leola atali. Le li yelo mātou utua. O mātou te talo i lau fia o le nitai au. Fuafuanga ma lava singa o te toe o le wha moe o le aso fia o le tua whawhine po le tina awali i tia e lawa fio fuafuanga uma ma lava singa o le a mātou savalia. Pamanuia lawa fio i lawa au na toi ina ma le tina e maise le kālesia o maave ese o le kālesia i latou a lolofa. Ai ngata i lea o mea o latou whanga o ngawina ono o alato o lo faanga mo le tina. Patasi le nganga o elo mātou tua i a inga wo ma au mea mai malanga ma mau mai e mori mawina le nei wha moe moe. Le li ie awa e titu la fo ina i lato. Le ase aso toi taliu ma futa mo o elo mātou tua ma maua lo file mo. Au mātou i ai le nei sa uninga. Ma o mātou tāpua i whatasi ma le tino ma liu o lo mātou tina. Mātou te tanoa i lawa fio le li ie. E whamantana loto e lawa fio i o mātou tangata tai tō tasi. E le o le oti le toi upu. A o le ola pe o na moli mawina i le soifua o ke riso. Ina ua ia toi soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. La langa ai le whaavai o le mātou wala wha le whatua tua i lawa fio. E te le tu la fo ina i mātou lo mātou tama. Te talo ale li ie ni isi o ainga lo tangi mai ala mai o le mawhai o na mātou mafuta wha mawhana whana lawa fio ya i lantou. Pe o nanga luea ina i le anganga o lawa fio o mātou tangata taito tasi. Mātou te talo le li ie. Stemi o le nei sau ni ngā mātou whaalongo i lau upu. Te tana la mātou whaalongo i na ia ofi whaavaato. Ia lo fina ngalo. Tupu maola i o mātou tangata. I o whaua wina lo mātou wola ma le whaamoe moe i lau fio i manu i ai mea uma mātou te whaia. Le rielo mātou utua, mātou talo i lau fio. E iei lava o mātou whaale tonu, iei o mātou a leo. E le ato toa fo i le tangata. Talo i lau fi o ani whale tonu, o ani se o ani a leo o le tina au mātou iai le nei o langa. Anga le nei lau fi o ma ngalo ia te ia. Ai mātou talo fo i lau fi o. I la mātou mawhutanga mana tina ia silia. O ani o mātou whale tonu, i mātou uma o i tonu o le nei mātou o e lātou te maua le mawhutanga mana tina. Se ma whaale tonu le di e. Anga le lei lau fio wha maa ngalo ia i mātou. Mātou te talo le di e lo mātou tua. Au e te tu la fo ina i mātou. Ai a mafuta mai pēle nganga o oelo mātou tua i o mātou tangata. Tolo mātou te talo lea. Patasi matano talonga lino i o mātou tangata le o mātou tua. Mātou wafo ina atu i le suafo Yesu Keriso. Lo mātou wali i male whaola o le na o ao i lona au soo. A o lātou te tano i o lātou whape atu.
lo mātou ta mai o le langa. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lalo langi pēna whaia le langi. Ia e whai mai a te mātou, le aso nei a mātou me ai te tau malaso. Ia e whaamanga. Pēo na mātou whai. Mātou whaamangalo i nātu, ia e buang le anga mai a te mātou. Au whai te te ina i mātou i le whao sosonga. A ie la vea ia i mātou ai te dang. O wae o le mālo ma le mana. A tō ma le vi inga e whaava vau lawa. Amen. O fionga pa ia alu tātou atua. Pa ia mamamaru. O le utu mana leo le alofa o le atua e wha mawhanawhana ma wha malosi. I loto maanganga o ti ngā e maise o temi pongi sā o tangata. Mai le whenga inga tuai, lau salamo e valus furuiva. O te whaita wina leo rua i para kalafa. O le whai mua mua o atu whai poe wha. Wha whonga maia. Le a fionga pa ia al tātou atua. O le alofa mai o le alii. O te pese ai lava e whaavavau. O te whailo atu i lo ungutu lo whaamaoni i lea tupulanga ma lea tupulanga. Wana u whapeane. E ati na ae le alofa e whaavavau lamba. O le langi lava e te whaatu mawina ai lo whaamaoni. Ua maosia le wheangainga ma lena u filfilia. Na o tautau lava i a tāwita la au onga. O te whaatu mawina lau whanau e whaavavau lava. O te ati na ae foi lo nofo ali i lea tupulanga ma lea tupulanga. Pamanuia mai lea tua e ala i lau tau whaafonga ma le tātou whaalongolongo. Mana pe ana fionga tu mau i a te ia. Le vi inga e whaavavau lava. Amen. Father.
Oi. Vai ai e alu o lau ngutu mo mata ia ai le se leo. Aro dia. Ya, ole mori mau muri nei ole. Tina ya Cecilia ya la watu i foi ama se fe au ole nei sa ninga. Manatu te le tau tala i se fa ma losi e loa o le tatu te fa no le ai. O te fia tau tala i se fe au e tau atu. Tātou whaafitai, i lea tua, o no Cecilia. O lea lofa mai o lea lii, o te pese ai lava e whaavavau. Cecilia o le tasi o tina e kalesia. Tō tino o le mawhitanga tina. Tō tino leu whai pese, tō tino foi o leu talovou. Tina foi a Cecilia o stasi o whai aonga o le aonga sa. Nona winga, ele ai se vaenga po se la lao li kalesia. Ele au ai le nei tina. Ele isana mata fale le kalesia. Ai tali tonu fa moe. Se tasi le nei o tautua ma losi o lo fatinoa le mata fale le sao lo lato wainga. To file tauto to va atuao se tasi o fionga i tia kono. Ia se matu e kalesia i malailo nei. Upu monila. Cecilia ele tu sia nei au lotu male kalesia so i fuanga pe lava na mori maulto tele nei taia fam talaina o se la mepa e sulu pea ele muta lona mumu me faia le lotu me faia le kalesia lenga so se mea lava e va ai ai Cecilia a fai foia na o Cecilia na o ia e fai a Cecilia po le asenga luenga tina ia peon moni mau atu tina il neitaia ia va ai lava Cecilia yo o inga luenga fata masole e ia i foi Cecilia po le ale le tango limol tina esa ili lava Cecilia ina ia fata unulan au onanga lana tau tua ili tui fafo ele misil nei tina i so senga luenga fatino e o aisi teimi peo nau taua. A vali farsal nei po le hall, na o Cecilia al tina iai. E vali fale atu i foi mi Cecilia. Cecilia foi, ia so ia fatu atau no mai. A faiso e ngā manu al pule no. E mua vau ai foi mi Cecilia. Yo al fanua atoa la tua inga. E mua atoa Cecilia. Opo moni. Tasil neo tinae wha moe iai. Iai ni mea mate mana na oi matina. Peo na tala no atu tinae li tae au. Whaalawe lawe o le ainga o tina, o le ainga o au. E au na i lava Cecilia. E ilo leia e Cecilia wa tupu whawe lawe i matou ainga. O le tala le Cecilia. Tama mana o miese fisosoan. O le sui. O le kuka. O le whainga o ia tonga. E wala au loa ia Cecilia, i le mwhaun whapea mai Cecilia, whaamalia o te lea awanoa. Mea uma, tali lava, leo lea walu atu. E o ale pūlenga. Cecilia e mātou tō whinga e whaiwhi au mawa. O Cecilia le mātou ave maik. E oi. E whea lua i solo Cecilia, pe mamao lisi, whaiwhi au lisi tu o whai eile, mori mau, e mo e atua Cecilia, alu tua i o, whasa pe nā lava. Cecilia e tangata au ngā. E wo oile kalesia wau. Iei mo foi Cecilia inisio men whaatinoina. Ai a se maa nei au le ua mori mau nei aso. Ie leo su mai le sunga li sui pule. O lo tautua ile kalesia wau e ala ile. Ile kolisi whawhiwhi au. Na ho oi foi le au nanga Cecilia. Ia whapea foi pulenga. Le suatu sunga fulfulio stasio fenga inga taulangi ia ale nei pulenga na o oi foi hile au nanga nei tina talo fai le winga leo te manatua ile taulaunga ina le nei aso launga le tautua launga le au nanga taua ila upuia le fai salamo pe no taua o le lofa mai o le ali. Whapea manatu.
I se tangata o ngā. Pei au tātou uma. Pei ona foi ona iei soi fua nei tina. Lau inga upo salamu nei e o lo ta ele i le ola o le tangata pia whaitau le lau vai upo o le pese lea. O le whaavavau o le alofa o le atua. Alfisili. Le ase la ngona o le tangata i le alofa lea. Awala ese lea ngale leo le li. Ma o le alofa e matua tele na wa. Le ala le tu saise la ngona. Ma le manatu o le fatu pese sa tātou whaitauina o le alofa mai o le ali. O te pese ai lava e whaavavau. Whaailoilo o ngutu lau whaamaoni i lea tupulanga ma lea tupulanga. O le alofa e te tau na pese. Awai fo ia le fia pese. Tele le alofa o le li. Alma nei ala upo le whaisalamu. O le pese whaailoa le alofa i lea tupulanga ma lea tupulanga. Tupulanga whaawinga ina o ala vai. Ala vai o ngā luenga whaawau a lea tua o aila le tupulanga. E mwhano whape atu. Lea. Tasi lea tupulanga. O oe, o au, i tātou uma, tangata whātua tua i lea tua o ala vai. O ala vai na ngā luenga whaawau a lea li. Whaawau ina i whao ngā ina o le ola. Mo lea tua malona finangalo. Le ata fo i le nā. Na wa aia i le soi fua o Cecilia le leu wala au i eilo na matai. Mea i tātou mautino. E le se me ngata mai eile mana whaali o lea tua. Whaawau. Po ato whatofonga, whainga tāma po ngā o le ola. Tātou wō. Tātou wō i ruma. Ele a vea ia tau whatofonga mwhainga tāma po ngā. Ma mea tātou te so solai. Aua le a vea. Mea manatu. Sue se mea tātou te alo ai. Aua. Ta ua la leo le upu tupulanga. Le pese el whaisalamu. Le anga a pese el whaisalamu mwha amatala le upu tupulanga o lona winga. Tala no el whaisalamu i le atua whaawau. Ia ua o maatul tina ia Cecilia. Whaawau e tātou. Whaawau e o tau whanau. Whaawau le Cecilia lea. Ioe, whape whea. Whape whea. O le alofa le nao le ali. O le alofa mai le nao le atua. Le atua na foa i tangata. Foa i tangata e awala mai ailo na finangalo. Lo na alofa. Foa i mai mo o tau whanau. Foa i siona tina. Foa i ona ainga. Foa i mai i le kale sia. Foa i mai ia i tātou uma. E awala atu lo na alofa i sosi tangata. Mena o manatu ai. Le aso le nei tātou whaafetai i le atua. Ona o le nei so i fua tau au ngā. Amu ia. Amu ia Cecilia. Amu ia i tātou. Amu ia lana whanau. Ali ai fo linga mamalu o le atua. Ali ai le mana. Le tioa whaiane le whaisalamu. O te fia pese ti ngāna o ti ngāina. Aisea. Le anga o le alofa o le atua. E te tau ai ona tātou be pese. Pese nei. Pese tae au. Pese i talatu le oti ma le tunga mau. Pese i lea unga tupulanga ma lea unga tupulanga. Ona umanatu lea. Whamalosi lea. Lava lea whamalosi. Mo le whanau a Cecilia. Siona tina malona ainga. Le tātou nuu ma le kalesia. Ia whatuma wina. Lo tātou iloa o lea tua. Lea tua i le muta. Pa ia o le nesa o ninga mamalu. Sila i le whaua wina. E le ngata e whaua au tupulanga i lalo nei. Aina au wina mai. Iesu Keriso. Ina ia auane i muta le lalo langi le nei. I le tele o mea lofa. O tau, tātou, o mea lofa le atua. Tātou te whaua wina. Le mea lofa ua au maia mo tātou. A wao le atua o le atua o le alofa lava ia. Sala laina sa afi le whaisalamo. Le anga o le sa afi e matamata loloa. Le tunga mau o le asauni e mafuli. Ai alanga ina ile manu malolo tātou atua. Whape ane. Ua taunu. Ua taunu. Ua whai le namo oe. Tu Cecilia e alu. Alu se i mafuta malona tama. Na awina mai lana me alofa. Ai no nofo tātou e whaauau. Whaauau e o tau whanau.
whāuau e ainga, whāuau e se o se tangata le ka le sia mo le tātou no. Lea lofa tele mai o lea tua, ia te oe maau mai tātou uma. O le a whai atu le sauninga, ia i le pese o le a mātou wha mawai atu ai, ia Cecilia. Na o fia tangi ia awa uma na utangi tonu i, te le toi fia tangi fia, ia le malanga Cecilia, malanga fia malona soifua, pese wha mawai. Tō whae na o Cecilia.
manuia ma le file mua lau fio le atua le tamā e lo fasisili ese o keriso mafutaga ma le agaga paia i tugau lea i o matou luga ma luga o le au faatuatua uma ma le lalolagi nei ma so uma e o le faavavau lava amene. Sala manatu lele ua o umale a inga le whaatinonga luenga silia atia i mai silia ia i tātou o le alea whaina lea o le tuku mai a ilona a inga a wautulai atu man whaaloalo e whai masui o le pai o a inga ia ua whaaftaia le ngā luenga ia na whitai tunga i eilau sunga i le toina i le nitai au ia whapea le au whai ngā luenga whaaftai mo le upolofola ia o le whaamalosi au ia e whawhangu mai pēr manalanga mai ere tāua o le soifua tau au ngā ino le nitina ia i to tono le kālesia ma le awhioanga nei ia mu ia siria o le tō tele mori mau ma tangata whetā ngisi mo siria ia e ta whewhe pe awa pe o taita ia e tau mate po whea po ai atangi mo taita ia e manatu ia o lea ua i ele fupuatanga vapea o le atatou moli atu le tino maliu o le tina ia Cecilia ia i lona o liolisaga mo na toe sauliga a mae lea ia ona toe maua atu lea o se isi fasisilaga mo le paia ma le mamalu ua afifia i le malumalu tapuaʻi o le atua i lenei taeao ma lou faaloalo valau atu ai lausuga le toʻina ma lau faigaluega ia lau foi pese ma lenei aufia ia tatou mafuta i la i le oliolisaga o le tinā ia ona toe mau atu ai lea o se isi faasisilaga ma lou faaloalo faafetai tatou ia tatou tulai faatasi a le a molimoli atu le sa o le tatou tinā ma o lona toe sauniga